To są też ofiary Korfantego. Toż to jest cygaństwo i nie wiem, co tu to robi. Produkt śląski, regionalny, Richtig Śląski. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was Rostomili ze Marklowic. No ale dzisiaj nie ino Marklowice, bo też Mszana gmina, gmina Marklowice. No ale kuknijcie, kajmy są, taki moderny ring, tam tężnia, jeszcze muzyka grała, tu plac do bajtlów, tutaj jakieś takie hobby fontanny, tutaj się można zicnąć, tutaj taki paryzol, jak tu musi być richtig fajniście, a tam jakieś tu mosty, no dziwejcie jak to wszystko wygląda, jak można zrobić ze takiego placu coś richtig fajnistego. Bo my podzim. Myślę, że na lato i na jar jest tu jeszcze lepiej. Toż proszę Was dzisiaj do Marklowic i do Mszany. Jadymy. Marklowice to gmina wiejsko w powiecie wodzisławskim, przodzi w Rybnickim, w której kwateruje kole 5000 personów. Pierwsza wzmianka o Marklowicach pochodzi ze XIII stulecia. W plebiscycie z 20 marca 1921 roku większość, to jest 88% personów, welowało tutaj za Polskę. Mszana to gmina wiejsko w powiecie wodzisławskim, przodzi w Rybnickim, w której kwateruje kole 7500 personów. Do gminy przynależą Mszana, Połomia i Gogołowa. Pierwsza wzmianka o Mszanie i Gogołowej pochodzi z 1305 roku, a o Połomi z 1447 roku. Miejscowości jednakoż musiały powstać już w XIII stuleciu. W plebiscycie z 20 marca 1921 roku większość, to jest 88% personów pomieszkujących w miejscowościach dzisiejszej gminy Mszana, welowało za Polską. Place te leżą ponad 50 km od Katowic. Kuknijcie jak to tu wygląda, ja się nie poradzę nadziwować. Tutaj, to jeszcze tych fontan nie ma, a tutaj tężnia. Jadymy, muzyka, dyskoteka, słoneczno, wyspa w Marklowicach. Tężnia, jadymy. Zabawa. Jeszcze trochę słońca brakuje, no ale tu mamy słoneczną wyspa. Jeszcze trochę śląskich rytmów brakuje. Jadymy. Słuchajcie, dzisiaj na wesoło, dzisiaj modernie, no ale też będą zabytki. Sumy w Krysie Wodzisławskim. I co? Jadymy, tężnia, jod. I idziemy tak w rytmie muzyki pod kolejny punkt. Za nami Marklowski kościół świętego biskupa i męczennika Stanisława. Z lat 1914-1916 konsekrowany w 1918 roku, zaprojektowany od raciborskiego architekta w sznicie neogotyckim. Mamy pierwszą wojnę światową, no ale budowa kościołów trwa, to nie zawadza. Wcześniej do 1910 roku, od XIV stulecia, stał tu kościół drzewiany, który spłonął w tym 1910 roku, kościół świętego Walentego i świętego Stanisława biskupa i męczennika. No ale był za mały i tak były plany, co by rozbudować go, bo nie stykał już do wszystkich pomieszkańców. Za bajtla pamiętam, jakże tu mocka razy przejeżdżał z ojcami autokiem na południowy Śląsk, na Hruczyńsko. I na wierchu zawsze, jak widział, jak się wracało ze Hruczyńska, ze Prajski, tak jak to niektórzy go dają, ze Śląska pod czeskim kierunkiem, ten kościół na wierchu. Ten kościół jest charakterystyczny właśnie na wierchu i to mi się już kojarzyło. Są już w Marklowicach. I do dzisiaj ten kościół jest charakterystyczną bryłą, tak na wierchu położony i z tego wierchu też widać wszystko, to jest spójne, widać szacht,
do którego zaroski pójdziemy wydać. Słoneczna kraina, kajmy, Słoneczna Wyspa, kajmy napoczynali, a ze Słonecznej Wyspy widać ten kościół. Wszystko jest wspólne, to jest małe, to jest piękne, to jest Śląsk i radujmy się tym. W sumie przy szachcie Marklowice z Marcel w Radlinie, z Ymy, to co rzekł do Łońskiego Tydnia, kto oglądał ostatni tajlik w Łońskim Tydniu, to wie o czym godą. Godą rzekł, że gruba Radlin, gruba Marcel w Radlinie, czyli Yma, to jest tak richtig gruba dwuruchowo. I przyszłość tej gruby jest tutaj w Marklowicach, właśnie już tutaj przed II wojną światową zaczęto głębić ten szach. No i dzisiaj fedruje i dzisiaj jeszcze będzie fedrować i tam już gruby nie będzie, a tu jeszcze gruba będzie. Ja, industrialny Landschaft, industrialny Śląsk, modry szacht, tak jak w Łaziskach, na grubie Bolesław, kaj robi mój szwigier, kajże już nakręcił pora tajlików i kaj was prosza, co byście kuchnęli tam, jeśli jeszcze żeście tam nie byli, jeśli jeszcze żeście nie byli ze mną na grubie Bolesław Śmiały we Łaziskach Górnych. No ale my, te roski są w Marklowicach, a jadymy dalej do gminy Mszana. Sumym we Mszanie i kuknijcie co tu mamy. Zygor we klumpie szachta i szola. Czemu mamy tu szrajbnięte KWK Mszana? Przeca takiej gruby nie ma i niektórzy mogą powiedzieć, że nie było. Była gruba 1 maja we Wodzisławiu, no ale niektórzy nie wiedzą, że pierwotnie ta gruba mianowała się Mszana i powstała w granicach administracyjnych gminy Mszana. Dopiero nie skorzej ta tajla Mszany dokuplowano do Wodzisławia i tak się już ustało. Pomienili miano na gruba 1 maja. Pójdźcie tutaj ze mną, jak to wygląda. Szach, szola, nie wiem jak to funguje, ponoć to nieruchome. Pchnijcie, wybiją. Hobby gruba mamy. Ponoć to nieruchome i bajtle mają się. Pchnijcie, szola jedzie. Szola z wąglem, taką imitacją. Dziwajcie, o nic nie muszę godać. Gruba, historio, industrio, wszystko właśnie to co najlepsze i kaj, ta moderność tu się kupluje z tą przeszłością industrialną i to jest to o co chodzi. To jest dobry projekt. A jakby my byli na grubie, kiedyś była tu gruba, nie ma gruby, no ale durś je we pamięci ta gruba i przeszłość industrialno Mszany. Gruby są naokoło, i zaś szole się stykają, szole z wąglem. Tak to jest, co by my pamiętali, jak to funguje. Te szyby niekiedy znikną, niekiedy nie. No ale świadomość, erbowizna, industrialno durś tu będzie. I my się tego nie wyprymy. Za nami amt gminy Mszana. Ktoś powie nic ciekawego. Ale chcę tu wspomnieć jednego hopa, Janusza Wity, który był tu zastępcą Wojta. Janusz wielce zasłużony dla Śląska, członek ruchu Autonomii Śląska, zrobił żech z nim 2 tajliki o lodach i o gospodarstwie. Kuknijcie się tam, a jeszcze będziemy dzisiaj we okolicach Janusza. Tuż napoczynamy realizowanie po gminie Mszana na całego. Słuchajcie, ja nie wiem co to tu robi. To w ogóle się nie wiąże. 1918-2018 odzyskanie 100-lecie odzyskania niepodległości, nieprzynależności od Polski. No ale w 1918 jeszcze nie było nawet Kąska Śląska. Niektórzy mogą powiedzieć Śląsk Cieszyński, no ale to jest skomplikowaną historią, tak de facto w 1920 dopiero wschodnio tajla Śląska Cieszyńskiego była w Polsce. No ale ten mały kąsek Górnego Śląska kierytuje w 1918 roku nie był w Polsce i nawet nie wszyscy, nawet niektórzy nie myśleli, że będzie w Polsce. Dopiero w 1922 roku ten kąsek Śląska, Krys Rybnicki, Pszczyński i Katowski, jak i Lubliniecki, Tarnogórski, tamte tajle, dopiero w 1922 roku przyszły do Polski. To też nie ma mapa z 1918 roku, bo ostateczne granice Polski ukształtowały się w 1923 roku.
w 1922 roku skończyła się bitwa o granicę. Toż to jest cygaństwo i nie wiem, co tu to robi. Tyle ode mnie. Idziemy po leku do kościoła, tam z dołu, spod amtu, bez park trzeba było przeleźć i na wierch tymi schodami, tu dosyć było trzeba tego pokonać. I co tu mamy? Zaś współpraca polsko-czesko, historię grubów, rozmaite gruby, które tu były w okolicach 1 maja, Marcel, Moszczenica, Zofiówka, Borynia, Jaszczymbie i tu mamy szajbnięte i po czesku, po polsku i mamy też turmy landschaftowe, tu po czesku szajbnięte. I co ten region może zaoferować? Ziemia rybnicko-wodzisławsko. Toż nie ino gruby, no ale też natura. No, mamy tu też taką siłownia. Pierwszy raz coś ich takiego robię, muszę dać pozór, co by szłapy nie złamać. Możemy się troszkę poćwiczyć. Jadymy. Za nami kościół świętego Jorga w Mszanie z 1898 roku. Stanął na miejscu dwóch kościołów, które były tu wcześniej, no po kolei. W XV stuleciu być może stał już tu pierwszy drewniany kościół, a mono i wcześniej. Drugi nie skorzej, który został zbulony. Przy kościele na Kirchhofie stoi Dynkman. Jak realizowaliśmy po powiecie woleskim, Kreis Rosenberg, było tam mocka dynkmalów na cześć niemieckich wojaków, tak jak tych śląskich wojaków, którzy byli się we I i II wojnie światowej. Tutaj na tym wschodnim Górnym Śląsku mamy mocka dynkmalów z polskich powstań na Górnym Śląsku, ze Śląskiej Wojny Domowej. Tu jest szajbnięte, no, po polsku, na pamiątkę powstańcom polskim z parafii mszańskiej, którzy polegli za ojczyznę dnia 23 maja 1921 roku pod Olsą. Jan Nogły, Wiktor Wala, Jan Oślizło i Alojzy Błaton. Najmłodszy miał 21 lat. Inksi też niewiele starsi, 22, 24 i też 22. Młode synki. Dobrze szrajbnęli, że powstańcom polskim pierwszy raz się z tym trafił. Bo to richtig były powstańce polskie, to nie były śląskie powstańce. Oni nie bili się za Śląsk, oni bili się za Polskę. Tak jak wiemy, była to Śląsko-wojna domowa. W 1921 roku tak zwane trzecie powstanie śląskie, czyli trzecie powstanie polskie na Śląsku, które przerodziło się w wojna polsko-niemiecką. Jak to było ze tymi synkami? Albo richtig ktoś namieszał im we głowach i usłuchali propagandy Korfantego, albo ktoś ich przymusił, ojcowie i tak dalej, albo kamrat szał, no to powiedzieli, a to ja też uda. Albo im nawet grozili gewerom, że ich zaszczelą jak nie pójdą. Albo myśleli, że będą ponami na tym Górnym Śląsku, jak tych Ślązoków niemieckiego ducha wygzują i zrobią tu polski reskirunek, to każdy będzie sztajgrem na grubie i będzie zarabiał jak sztajger i tak dalej. Wiemy, że to potem nie fungowało. Trzeba też wspomnieć, że mocka personów spoza Śląska biło się w tej śląskiej wojnie domowej. Nawet z Lwowa i z Poznania i z roztomajtych kąsków Polski. Było to potrzebne? Nie było potrzebne, no ale to już takie wszystkie międzynarodowe konszachty trzeba było zmajstrować Freistaat Oberschlesien. Wolno Republika Górnośląsko, kiedy kaj Ślązoki mogłyby sobą reskirować kaj Ślązoki słowiańskiego ducha, i polskiego można powiedzieć, i niemieckiego, i czeskiego, i ci, którzy się uznawali za Ślązoków, to reskirowaliby usia, a nie tak jak to było. Niestety ani Poloki, ani Niemcy nie chciały Freistaat Oberschlesien zmajstrować. Francuzy były najbardziej przeciwne. W Abstimmung w 1920
1921 roku nie dano takiej możliwości. Ino za Polską albo za Niemcami było można welować. No i to nie skorzej doszło do tragedii, że takie młode synki musiały się bić. Słuchajcie, wojna na Śląsku skończyła się pierwsza wojna światowa w 1918 roku 11 listopada, a wojna na Śląsku tak richtig skończyła się w 1921 roku 5 lipnia, kiedy to zakończyła się wojna polsko-niemiecka. Pisze o tym Ryszard Kaczmarek, który ostatnio, chyba wczoraj, parę dni do zadku, dostał tacyta Śląskiego za to, że szrajbnął właśnie o Śląskiej wojnie domowej, o wojnie polsko-niemieckiej. Jego buchterowski czytom już je we połowie, większa połowa, że przeczytał i wszystkim to polecam, bo to nie ma takie einfach, jak wszyscy myślą, że wszyscy bili się za polską sprawę, a nawet jak się bili za ta polską sprawa, to tak richtig bardziej to było bicie się o sprawy socjalne, sprawy społeczne. Rozchodziło się o geld, a Mocka z jej i takich kamratów tych, którzy tu poginęli, potem żałowała, że biła się za ten Śląsk. Nawet i Korfanty był takiego zdania, że myślał, że to inaczej będzie wyglądać. To jest najbardziej znano historię śląską, ale też najbardziej fałszowano, najbardziej manipulowano. My musimy dociekać prawdy. To są też ofiary systemu, to są też ofiary Korfantego. Toż myślmy o nich i w ten sposób. Jak już my są na tym Kirchhofie i są przy Dinkmalach, to musimy wspomnieć o ofiarach Marszu Śmierci w 1945 roku, kiedy w styczniu szli tu ze Auschwitz. Tutaj mamy mogiła zbiorowo tych, którzy poginęli, głównie Żydów. Podążamy do Połomie, sumy we wsi Gogołowa, tu jakoś kapliczka, tam nie wiem, czy tam nie mamy jakoś hołda. No i tyle, jademy na Połomia, już słabo bateria, nie wiem, czy zdąża nagrać tym, najwyżej by da mobilniokiem nagrywał. Żadna pogoda, niestety, już chyba ostatnie bildy z Kejfrem w filmach Śląskiej Rajzy, latoś, zaroski na Niubitla musimy się przesiąść z kuli, bezpieczeństwa głównie. Sumy już we Połomi, tak na granicy Połomie i Gogołowej, a tutaj landschaft na zbiornik wodny i na Gruba, na Zofiówka, jeśli się nie mylę. A Połomia to w Pieronie, to co żeście widzieli, to było koniec. Koniec baterii w aparacie. No niestety, a bateria, którą miał na Iber, to niestety też nie funguje, je rozładowano. I co? Nie mam kaj tego naładować, bo to jest inny wchód, daj pozór, bo tu auta jeżdżą. I dokończamy mobilniokiem. No i kwalitet będzie beznadziejny, przepraszam. No, dzisiejszy film to w ogóle tragedia. Pogoda, tako, jeszcze nie ma baterii, nawet nie mamy czym podtrzymać tego mobilnioka. My się na to nie narychtowali. Kończa, kajmy są Połomia, niektórzy go dają największą wieś. Już musimy to skończyć dzisiaj, musimy powiedzieć o tej Połomi. Największą wieś. Czemu? Bo leży na skraju Berlina i Pragi. Czemu? No bo Berlin to jest tajla Gogołowej, tak je mianowano, a Praga to jest tajla Marklowic, kaj my byli. To już Marklowice i Praga też są na Śląsku, ja się tajlę. I tutaj landschaft na Zofiówka. I zaraz jest jeszcze pora punktów w Połomi i będziemy kończyć, tak? Na gibko. W Połomi już był ze kamerą u Janusza, no ale nie pokazał, że żadnego zabytku. To jeszcze chwila, wybaczcie, że taki kwalitet trochę gorszy, że trochę to będzie pomieszane, poczęsione, bo obraz taki aż zły, myślę, że nie będzie. Klank też taki zły, myślę, że nie będzie, bo jak mikrofon wpiął do mobilnioka, już kamerzystce się ręce trzęsą, bo padł deszcz, pogoda też żadno, już myślę, że będzie się trzeba inaczej narychtować do tych rajdów. Dobra, niegodą
Zamocka, ino pora punktów w Połomi, tak co by było i jadymy do domu. Za nami kościół Nawiedzenia Najświętszej Panienki w Połomi. Wybudowany w latach 1949-1951. Ktoś by pomyślał, czemu za komuny, tu za polskiego komunistycznego rozkierunka pozwalano budować kościoły. No pozwalano, bo na przykład rozkierunek ten polski komunistyczny chciał się przypodobać ludowi, już że godał o tym w gminie Czerwionka, Leszczyny, Kaj, taki Beispiel też był. Co jeszcze? Tu już wcześniej był kościół i już w okolicach I wojny chciano wybudować tutaj kościół. Pierwszy kościół w XVI stuleciu drewniany, nie skorzej spłonął. W XIX stuleciu zaś wybudowano kościół drewniany, nie skorzej chcieli go rozbudować, bo coraz więcej było parafian. Było więcej parafian, toż wybudowano ten, a tamten drewniany dalej był. No ale w 1969 roku spłonął. I no, turm się uratował i ten uratowany turm posłużył do budowy kościoła katolickiego w Wiśle Głębcach. Za nami budynek Starej Fary z 1811 roku, zrewitalizowany w 2013 roku. Dzisiaj mieści się tu ośrodek wsparcia do niepełnosprawnych. Za mną budynek starej szkoły z 1878 roku. Pierwszy murowany budynek szkoły w Połowi. Fungował do 1995 roku, kiedy to wybudowano nowo szkoła. W 2010 i 2011 roku zrestaurowany, zrewitalizowany. Dzisiaj funkcje, rozmaite funkcje pełni największy ośrodek zdrowia, apteka i jakieś inne funkcje. To wszystko mamy koło siebie. Fara, szkoła i kościół. A tam dalej mamy sportplac i futbalery grają. Płomień, chyba to się mianuje Połomia albo coś takiego. Ja, centrum Połomie, fajnisto wieś i jadymy do Janusza. Najpiękniejszy plac we Połomi to jest gospodarstwo u Janusza. Już my kiedyś kręcili film tutaj, to się kuchnijcie. Tam, tu mamy majs, jeszcze nie zebrany. Tu Janusz będzie zbierał i tu mamy te lody Brawita i inne wyroby z mleka. Dziwejcie, co my dzisiaj kupili. Lody, bo lody, tak jak tu Paweł Polok powiedział, i na podzim, i na zima, i na lato najlepsze lody Brawita. Podzim już je, lata nie ma, no ale we Brawicie możecie we wtorki i czwartki chyba tu kupić, tam zadzwonić, ktoś tam wam odewrze. My się tu z Januszem ugodali. Lody jakie? Pistacjowe. Produkt śląski, regionalny, Ryszki Śląski, a tu mamy jakie? Solony karmel, jeszcze że kupił w szkle ekologiczne, można powiedzieć, i ekologiczny ten opakowanie, flaszka ekologiczna i kefir ekologiczny, naturalny, tu od krów Janusza. Tam te krowy my już godali z tymi krowami, kiedyś to się tam kuknijcie do tego filmu o gospodarstwie. No i co dalej? To bierzemy do domu, a tam mamy Boryńsko Hołda, industrialny landschaft, tam mamy za tym płotem autobana A1. Pójdźcie dali, tam mamy gruba Zofiówka i coś tam, tu nie widać gruba Zofiówka. Nie wiem, jeśli nie słychać, bo to no myślę, że klank będzie dobry, bo mikrofon jest wpięty i no on się rusza. I co tu mamy? Tu kupnijcie lody, jogurt, kefir, mleko. Jak mamy wjazd do gminy Mszana, gmina Mszana, witamy Sołectwo Połomia. Sołectwo Połomia to tutaj Janusz i jego familio reskieruje i tutaj możemy najlepsze lody i najlepsze produkty mleczne i wszystko co się z tym, ono i jeszcze inne rzeczy kupić. Polecam fest, trzeci raz już jak tu je chyba i Duszbyda polecą. Śląskie mleko
od śląskich krów, od śląskiego chopa. I tutaj Roztomili zakończymy już w rolice się, ręce feszczęsą. Tak to nie miało, mogliby jeszcze trochę więcej pokazać, no ale ten aparat siodł, już się też wszystko oczywiście nie ma to profesjonalne, to kończymy Roztomili tutaj. Kończymy i także narzekał na persony ze powiatu wodzisławskiego. No ale je Janusz, on też je we powiecie wodzisławskim, to je dobry chłop. To ja godą, że to Roztomajcie wyglądu na takich my trafiali, Teroskiej na dobrego chopa my trafili. Janusz ze powiatu wodzisławskiego, ze Połomie. Przyjdźcie tu do niego, albo na Ligota Rybnicko do Dobra Wita Kafe, a my już jadymy do Łazic.